Alter, wie sucht du uns? Ja, die Seiten. Do widder rut, gell? Weil wurscht is. Wie schaut's aus, weiße Blümelein? So, rein gelbe. Wobei, geht schon. Is ja wurscht. Vielfalt, tät ich sagen. Freund der Nacht. Jetzt is Schicht im Schacht. Ich wollt so. So, ich sag da eins, wir haben grad da die Seiten. Aber meine Blümchen, ob die gelangen? Aber wir machen ein bissel kreuz und quer. Also, meine ich jetzt zugleich. Alter, die Luckerl da, die fällt auf. Mit die Rosen. Passt, oder? Schaut natürlich aus. Aber Wildflower, die gelangt mir nimmer. Mrs. Wildflower, hab Scheiße jetzt. Da sind die Pflanzen. Wo sind denn die drin? Die Blümchen, gibt da noch ein paar andere. Ja, Mann, das war ein guter Plan. Oh Gott, das sind solche. Patronik. Bumm, auf den Müll. Bum, bum, farbenfroh. Mehr als genug, oder? bei der zwischendrin mal wieder geb. Un die Tundraflaut hab ich nur 67. Die hau ich dann noch durch. Das Edelweiß, net das. Bei der grüne Bleme, gibt's do was? Ja, unwahrscheinlich, oder? Ja, das is echt schon eine giftige Mischung. Aber Mann, wir haben's. Warum gibt's die dreckig? Wie schaut denn aus auf der Karten? Passt, oder? Bunter als bunt, tät ich sagen. Der war noch ein bissel unterteilt, gell? Drei verschissen. Passt schon hinten. Ich mein, das ist da vorne siehst gleich. Hinten siehst das nicht. Ja, pass auf. Ihr könnt ja vorne, könnte man noch Bäume pflanzen. Vielleicht am Rand hier. So, wie schaut's denn aus mit der Beleuchtung? Was hab ich da gesagt? Bei meiner Stadtbeleuchtung. Wo wollt ich da die hernehmen? Ich weiß gar nicht mehr. Dabei oben, da is nix. Industrial Lamp. Wie schaut die aus? Moment. Jetzt wenn man damit was bastelt. Schaut das gut aus? Höchstwahrscheinlich. Ja gut, die hängt hier rum. Mit den Gatter wird das schon mal nix. Und ein Zäunchen. Wo soll man drauf? Andersrum. Aa net besser. Ja gut, das Blöde is, die fliegt da rum. Pass uff, Leit, wos hot en gehabt? Ich glaab, e Straßenlatern hot er net. Die Temple Torch. Medieval Lamp. Ein Obelisk, wie schaut der aus? Leicht, ja. Interagieren. Ja gut, Nachttischlampen. Was tust du da? Atlantis Lamp. Ja gut, ich sag dir, wir nehmen die hier. Die Lamppost. Du, wie schaut's denn aus? Haben wir Mülltonnen? Better Trash. Ich glaab, da muss ich selber was bauen. Ein Müllcontainer. Wie baust du denn den? Vending Machine. Der Asphalt. Auf jeden Fall brauch ich die. Eine Trapdoor. So, eine Trapdoor. Du, so mit Eisenblock. Hast du Eisen? Freunde, heftig, ausprobieren. Denn ich bastel mir einfach einen Müllcontainer neben das Haus hin. War das eine Kiste? Nein. Da war ein Schwein, was er watschen wollt. Der wollt auch nicht. Ihr fliegt auf die Schnauze, gell? Du, sag einmal, gibt denn eigentlich Eisenslices? Dann sparen wir die Blöcke. Wobei, es geht nicht aus. Die Lamppost. Den nehmen wir gleich mal mit. Pass auf, Gerät brauchen wir nimmer. Wo ist der Schnee? Hey, los, da doch. Sollen drei herkomme? Alter, meine Ausbeute. Des gleich widder verrannt. Des gleich widder verhorzt. Dann könnte sich natürlich aa alles aus em Creator-Modus holen. Awwer do werd er runnercheaten. Also Eisen Slices geht. Ja, bitte, Mülltonne. Die bau ich do so. Der baut bei denen. Do noch drum oder was? Bescheuert. Eigentlich wollt ich den als Deckel oben drauf haben. Un des geht jo net. Geht der drunter? Er geht immer schön. Oh, Scheiße. Ein Baum überzeugt, geht net. Auf die Art und Weise kann ma keine Tonne bauen. Alter, bevor ma Pause machen. Also entweder bauen ma jetzt do drüben die Lampen hin, oder ich hol mir jetzt die Kisten. Alter, oh Gott, verflogen. Ey, den Pixie. Brauch ich gar net. Sonst stink ich noch Schwein. Also, Buam, entweder bauen ma drüben die Lampen hin und leiten den Topload aus, oder wir bauen den Weg do um. Zum Teleporterbunker. Pass auf, wer sucht den Jäger? Du gehst. Er geht freiwillig. Mein Weglein. Also, die winkt dauernd. Zwo Brot. Die zwo Brot. Des zwo und die do drum. Oh Scheiße, fünf Brot. Des halt einfach grad so rumziehen kann ich net. Weil der net symmetrisch wird. Bedeit, Trick 17. Wer zieht do drunten einfach e Kurven? Do e vierer Kurven do oben. Und dann ziehen ma's do uff. Aber ich glaub, des wird was Größeres, wenn du rumziehst. Bedeit, wir leichten erst mit dem Plot drum aus. Schweinemist was. Un wenn grad e Watschen is. Freunde, Straßenlatern. Wobei, war des der Plan? Wollt ich do die hobn? Oder wollt ich grad do hobn? Zwecks meiner Farben. Oder bau ich do rum widder so? Pass uff. Des war der Balken, en Zaun brauch ich. Ich glaab, ich mach's so. Schwein, gib mer her do. Er braucht en Crystal Shard. Ja gut, do rum leicht eh schun alles. Awwer sonst dann trotzdem mol Lampen. Hat er des gsehn? Do Schwein do drunten. War des grad aa net bloß, oder was? Genau do hat er gespawnt, der Lümmel. Okay, Leit, ich dät mol sage, mir legen e Pause ei. Un dann, ich denk mol, werre mer dann wahrscheinlich do e paar Parkbänk hinbauen. Do muss ich noch e bissel Drot zimmern. Do hinten aus e paar Baam gehn. Widder mol. Wie schaut's aus, möcht ich was drüber bauen? Aus Gitter un Gerätzeig. Is des zu kahl? Du, so widder drum, schön. Siehst du des? Do sin die Haunted Slices. Unten sin kane. Der blanke Fusch, hat er des gsehn? Des hab ich do drunter. Weil des so leer is. Jetzt is geschickter. Mit Klamattel e bissel nochbessert. Dann hat er e bissel Abwechslung drin in de Fassaden. Do is noch e Lampe. Was tut denn die do rum? Das is ein schlimmer Finger, den do schlag ich, bevor ich Pause mach. Do werd ich zum Berserker. Aber schnell is er, gell, die Sau. Aber meine Bratpfann, die kommt noch nicht. Die schneidt die Bratpfann weit und breit. Ja gut, vielleicht emma. Falls ich noch keine Poststation hab, meine Kathedrale do herbauen. Weil die war schon fertig. Aber wollen wir dann an der Stelle in die Pause. Und ich tät sagen, beim nächsten Mal geht dann munter genau da weiter. Bis dann und Servus.